Tini kraksa lohai kok tuma paisa paika Twidu bazar amcayo kaisa kotor patimong padeka Tiprajuk khoroksa bazar hati khainal phaimani Boni rang beg segui 5000 rang na naijakka Wanjwi dofani Borok eba Wanjwi dofani Bosong ni Borok bai Fiaba police rok nai mothang rok bonasi support khai tongo inai jengkok ton bising tei saiman ka norok nai tongni mangfli rok nong tongnai kumti tv